Sherif no ɗon, watte junngo Sherifa ɓen. Yo ɓe jokku Alhaji Alsaynu Bari, ko ɓen woni président coordination Fulɓe Haali Pulaar, fewndo ɗo haa ñande Allah ko. Haray meɗen toni ɗo. Ɓe weltanike Allahu. En weltanike yumma men e ben men. En weltanike jamaa Dalaba on. En weltanike jamaa Lagine on, journaliste ɓe be mi nantina, parce que ɓe ga alaa nande. Ɓe maaki ko ɓe wowlata kon. Ɓe maakino. No woodi heɗiiɓe. No woodi ɓe heɗaaki. Ɓe ɓeydita tun. Ko woni ton. Mi ari ka coordination. Ɓe maaki ɓe seenike ka coordination. Mi yahaali mi waɗi démarche ɗaɓɓugol ɗum nokku. Ɓe yahaali ɓe waɗi démarche ɗaɓɓugol ɗum ɗo hay nokku. Ko jamaa on noddina. Ɓe maaki ko jamaa on noddi ɓe. Inni ma ƴetta. Ɓe maaki ko bee ɓe ƴetta. Min ni bon, na mi ƴetta. Ɓe lanndi e ko bee mi ƴetta. Ɓe inni hii. Ɓe maaki hii. Mi jaɓi ko jamaa on wi kon. Ɓe jaɓi ko jamaa on wi kon. Donc, haray si jamaa on yo mi ƴettu. Si tawii non jamaa on wi yo ɓe ƴettu. Haray miɗo anndi jamaa on kadi yo wonu ɓaawo an, sutena fii yo marsu. Haray hiɓe anndi jamaa on yo wonu ɓaawo maɓɓe, sutena ɓe fii yo marsu. Hannde ka mi woni ɗo. Ɓe maaki hannde ka ɓe woni ɗo. Miɗo maapi. Hiɓe maapi. Si fow manti macca mum dongal no waali. Si fow manti macca mum dongal no waali. Ngal 100 kilos. Ngal 100 kilos. No gasa ko 50 kilos o townata. No gasa ko 50 kilos o townata. Haray mo mari problème. Haray mo mari problème. Donc, a waray no tori jamaa on fow soutien. Haray ɓe tori jamaa on fow soutien. Ko woni fii kadi coordination on. Ko woni fii coordination on. Mi lanndotoo membre de coordination on. Ko ɓe lanndotoo membre de coordination on. Ɓe alaa jooɗaade fii haɓɓagol kaɓɓe goro. Ɓe alaa jooɗaade fii haɓɓagol kaɓɓe goro. Haa jooni mi yahaali retraite, mi heɓii duuɓi kono mi yahaali retraite d'abord. Haray ɓe heɓii duuɓi kono ɓe yahaali retraite tawo. Haray ko ɓe arɓe golla. Haray ko yon seeno gollon. Mo kala ka poste mum ko mainteni. Mo kala poste mum on haray no mainteni. Si en ɓeyday woɓɓe. Si en ɓeyday. Enen fow ko mooɓata ndaa no hawri adduga ɓeyda woɓɓe kadi. Haray ko en fow hawtata ndaara woɓɓe goo ko adda ɓeydata. Mi yaltintaa gooto. Ɓe alaa yaltinde goɗɗo. Mo yaltini hoore mum. Ɓe yaltini hoore mum. Mi torike yo artu. Haray ɓe torike yo artu. Ko en gollu tawi ko naa laamu tun faalaɗaa. Ko en gollu si tawi naa laamu tun faaleɗaa. Ar ƴettitaa. Ar ƴettitaa. Ko gaynataa ko a gollanay en. Ko gaynataa kon a gollanay en. Ko mi waawi ko mi gollanay en. Ko ɓe waawi kon ɓe gollanay en. Mi waawataa fow. Ɓe waawataa fow. Min ko mi naatani e ɗum. Min ko mi naatani e ɗum. Wata en lanco. Ko wata en lanco. Si miɗo faalano. Si miɗo faalano. Kaka chambre de commerce mi lanndotoo ko ɗon affaire woni. Kaka chambre de commerce mi lanndotonoo ko ton affaire o woni. Wonayno contre Singan ɗo. Wo ɓe wonayno contre Miñangan ɗo. Maa mi yalta contre Kabagiter. Maa ɓe yalta contre Kabagiter. Kono mo ari ƴetti coordination. Kono mo ari ƴetti coordination. Aray ko anndugol fii en fof en woni nokku gooto mooɓondiren wallen no jamaa men o. Haray ko annduɗen ko fii yo en mooɓondir wallen jamaa men o, wonaa fii mbuuɗi. Mi anndaa toon dey sanction additionnel alaa toon ko ƴettee. Haray ɓe anndi goɗɗum alaa toon ko ƴettee. Si a arii toon ko kaalis ma on dépense. Sa arii nder toon ko mbuuɗi ma ɗi wonɗaa dépensude. Awa ɗo. Awa ɗo. Ko hikki e ɗum. Ko hikki e ɗum. Ko ko jokkuɗen ɗo. Ko ko jokkuɗen ɗo. Ko purement social. Ko purement social. Ko purement développement. Ko purement développement. Ka an. Ko jokkere enɗan. Ɓanɗo miɗo ɗon. Fadde hiɓe ɗo. Ɓaa woɓɓe haray buy huli. Ɓay haray woɓɓe buy huli. Ina he Alseni Bari o, honto de ko parti on mbo woni, ko parti on mbo woni. Ɓe inna de Alseni Bari ko parti on mbo woni, ko honto mi woni, ko honto mi woniri. Hannde mi alaa e parti o. Hannde ɓe alaa parti o. Ko mi woni. Ko ɓe woni. Ko Fuuta mi woni. Ko Fuuta ɓe woni. Fii Pulaar e honno? Fii haali Pulaar. Fii haali Pulaar. E Fulɓe. Fulɓe e haali Pulaar. No nanondira. No nanondira. Nanondira e ɗiya leƴƴi heddiiɗi. Nanondira e ɗiya leƴƴi heddiiɗi. Alfa en nayi. Alfa wi'ay. Wo Lagine ko pineeji nayi. Lagine ko pineeje nayi. Kanko mi naniri. Ko kanko ɓe naniri. Wo si wootere fusii ɗeya tati yaata. Ɓe maaki si wootere fusii ɗeya tati yaata, ko kanko mi naniri. Inchallah en gayay ɗe quatre pine ɗe marsida. En si Allah jaɓi en etoto no quatre pine no ɗe marsida haray wootere fusaali. Mi yiida e collègue am ɓe Foore. Ɓe yiida e collègue ɓe maɓɓe, siɓɓe maɓɓe e ɗimmooɓe maɓɓe Foore. Haute Guinée. Haute Guinée. Basse Guinée. Basse Guinée. Watto e Lagine. Watto e Lagine. Fii yo Lagine ɓuttu. Fii yo Lagine ɓuttu. Ɓay si leydi ɓuttaali. Ɓay si leydi ndin ɓuttaali. Haray développement alaa. Haray développement alaa. Yo anndino mo no ka coordination. Hiɓe anndino mo no ka coordination. Politique korompay o tigi. Haray politique korompay on tigi. Laamu korompay o tigi. Laamu korompay on tigi. Ko mi promettata on. Ko o woni o waawata promettude on. Ko mi korompataake. Haray mi korompetaake. Les deux côtés. Les deux côtés. Haray ko ɗum woni nder ton. Haray ko ɗum woni nder ton. Mi alaa ɗuɗɗinde haala. Ɓe alaa ɗuɗɗinde haala. Ko en Ka ɓutto woni ɗon. Ka ɓutto woni ɗon. Ko ɗon ɓe woni. Allahumma salli. Salli ala. Kelle! Weltano arɓe ɓen fow, président ressortissant Dalaba on wowli, jeune ɓe ɓen wowli, min kan ɓeyta ɗo huunde wootere. Ko wi'aa tun ko coordination Fulɓe e Haali Pular. Hinaa Fulɓe tun, hinaa Haali Pular fow. Hinaa Haali Pular tun. Fulɓe Haali Pular, Fulɓe no ton, Maninka no ton, Sooso no ton, Kisi no ton, wowloowo Pular fow no ton. Ko ɗun tun anndeten. Hannde ko Alhaji Alsayni, janngo no waawi wonde ko goɗɗo goo ara ko Fofana, ko Haali Pular. En waɗaali ɗun ɗon, en ɗawaali gooto. Ko en fow meɗen yo immo daroɗen, tambitoɗen Alhaji Alsayni. O waɗii ko waawi kon. Hiɗen anndi ñannde goo kanko duunooɗo hélicoptère naɓi men menen Fuuta, fii yewtugol fii yo coordination marche. O waɗi makko golle makko ɗen. Donc, o holli en kadi ko faalaa ko yo moƴƴu. Hinaa ɗo ƴetta mbuuɗi makko waɗa ɗun ɗon on saa'i. Woni ko Alla yoɓi mo ɗun ɗon. Jooni ko wiyetee non en fow yo en tambito mo, tawten fii golle ɗen. Annden ɗee golle ko golle meɗen, ko nafa meɗen, ko nafa Lagine fow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Weltanike Fuuta o. Je vais dire en un mot ce que j'ai dit en pulaar. Ça veut dire que nous remercions Allah, nous remercions tous ceux qui sont venus. Les jeunes ont parlé, le représentant, le président de l'association des ressortissants de Dalaba a parlé. Je ne peux que m'associer à ce qu'ils ont dit. J'ai ajouté que cette association, c'est l'association des Fulɓe et des Haali Pulaar. C'est pas seulement le Peul, c'est une affaire de la Guinée, c'est pas une affaire seulement des Peuls. Donc, j'ai dit qu'Alhaji Alsayni déjà avait prouvé sa capacité à unir les Guinéens, les Peuls et les Haali Pulaar, parce qu'il avait lui-même pris l'initiative de louer un hélicoptère pour envoyer nous, les doyens au Fouta, pour pouvoir négocier au temps de Elhadj Ousmane, pour pouvoir renforcer la solidarité entre les Guinéens, entre les gens du Fouta. Donc c'est une affaire ici du Fouta. Nous demandons à tout le monde de prier pour lui et de le soutenir par tous les moyens possibles. Je vous remercie. Ko mi Maninkaajo Haali Pulaar. Donc mi tawaaka fedde mon. Mi waawataa wonde mi ƴettaani konngol e innde cabinet président on. Alla inni ka Alqur'aana makko, ɗo e rewde ma, e to anndaa mo taw. C'est vrai, Alhaji Alseni Bari ko mo Dalaba. Ko jibinande mooɗon. Kono min ƴettuɗo micro on, duuɓi 5 ko mi directeur de campagne El Hadj Ousmane Salloua. Donc, hilan anndi ɓe parfaitement très bien. Goɗɗo haalantaama ko mi anndaa hakkunde julaaɓe. El Hadj Alseni Bari, wonaa Fuuta jeyi Alhaji Alseni Bari. Ko Lagine fof jeyi Alhaji Alseni Bari. Goonga. Seede setto ko waawi ɗi. Alhaji Alseni Bari, kala problème yanɗo ka laamu, woni Maninka, woni Soso, woni Pullo, woni honno tigi de, ko ka Alhaji Alseni Bari men yahata men wullito. Ko Alhaji Alseni Bari jogi konngol, suusi, tiindo laamu ngu, men haalana ɓe goonga on. Piiji buy, mi waawataa limtude fof ko feƴƴi hakkunde makko e Alpha Condé, ko mi seede muɗum. Si tawi on Fuuta tawi ko Alseni Bari suɓi, ko welo welo, surtout fendo suumay kadi suɓal ngal kadi waɗa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Goonga. Alhaji Alseni Bari, njulaaɓe buy no anndi, hay joɗɗingol chambre de commerce. Parce que joɗɗingol président no newi ɓuri joɗɗingol chambre de commerce. Mo anndaa no anndaa, kono menen men anndi. Kono fof ko ka Alhaji Alseni Bari. Alhaji Alseni Bari, alaa ko mi rewaani. O mi faalaa ka laamu e fus, wota noddan ka laamu chambre de commerce, wota noddan ka patronat, wota noddan hay fus, mi faalaa ka laamu. Mi faalaa ka. Ko si boni, o ŋaro min mi moƴƴintina. Haa. Kelle ɗum. E Alhaji Alseni Bari, wonugol président coordination par intérim, ko mi e monsieur Balde, Royal Moto immi yahi tawi mo. Mais de ko mi faalaa, fii wata wonu vite. Parce que déjà, kala ko woni fii njula, fii Lagine fof, a daroto. Ɗum ko go'o. Kama bimbi e kiikiiɗe, yimɓe ɓe yahay. Tammun ɗum, hiya suusi haalde ko goonga, hara ko hombo tigi de, a haalanay on tigi. Tippude ɗum, min torike ma, fewndo ɗo to intérim o ƴettu. O ni non, accu suɓe to woɓɓe o. Min jokki mo 48 heures, min jokki Alhaji Alseni. Min ɗo jooni, awa min mi ronte dongal ngal, a dogida e maggal. O wi ɗo jooni, e hetto mawɓe, kala ko mawɓe maaki e ittira waawa ɗum ɗo, fof so taw haalta. Donc, min naggi négociation ji ɗin. Donc, anndingol yimɓe ɓe, wonaa Alhaji Alseni Bari ɗaɓɓiti o place, o ɗaɓɓita few. Ko laamu ngun tawti mo. Ko Allah yeɗi mo. Seydi Bari. Parce que si nani yimɓe na haala, Allah okkori, Allah okkori, wonaa go Allah okkorta, ko ñamaande o yoɓitata. A waɗi ko moƴƴi o yoɓete, a waɗi ko boni o yoɓitete. Alhaji Alseni Bari ko joddi mon hettude. Déjà, mi nani intervention ji, hay fewndo ko ɓe luuɗo hélicoptère, fii yahugol tawa maɓɓe Fuuta. On ti wa tawade comptabilité fof mum. Ko mi wawata wiide, ko mi wawata on toraade on Fulɓe. Min ko Gaawal Kumbiya woni ka amen. Min tori kon fii Allah hota nabiijo. Ko tambitagol mo. Ko wallugol mo. Fii no o institution yara yeeso. Ko woni sûr et certain. Min felliti. Coordination Fouta on, ko enen wonata moteur Lagine on, moteur Lagine on. Si Allah laɗo jaɓi. Ɗum ɗon en fodii ɗum laamu ngun, en fodii jamaa Lagine fof mo. Si Allah laɗo jaɓi, en jonna misal ɓuttinangal ɓernde. Donc, mi torike Fouta, kala ko wonirɗen, mo kala ko wontiri, ko waɗi toraare Allah, ko huɓɓi ɗo ko, ko Allah ñeɓi, Allah waɗu barke mum, sallallahu Muhammad. Haray ko men tori jamaa on, ko adii kon tawo, naa yo yimɓe ɓen innu ɓe wowlata ɗemngal maɓɓe ngal. Yen mooɓu mawɓe Fuuta fow tawa hiɗen weltori wowlugol ɗemngal jananal. Ɗun ɗon haray tawataa e ko ñinnata ɗenɗe men ɗen ka leydi. En yi'ii hay RFI, hiɓe waɗi RFI fulfulde. Ñande woo ñande ɓe wowlay e ɗemngal Pulal e ɗemngal Maninka, ɓe saakita kabaruuji fewndiiɗi e nder aduna on. Wallahi. Si enen tigi en jaɓaali wowlude ko muynuɗen kon, ko kara han ɓiɓɓe men ɓen weltorta wewlira ɗun ɗon. Ɗun ɗon ko message arano. Ko hikki ɗon, ko anndugol o coordination hiɗen duwa wattande yila e makko, tambitoɗen mo, tambitoɗen Alhaji Alseyni Bari, waɗen coordination on ko wonata njuɓɓudi fii ɓantal Fuuta Jallo. Demal e fii tarawuuje e fii needi fayɓe ɓen e needi jawle, si en yuɓɓondirii, en jogondirii, en waaway waɗde ɗun ɗan, nawren ka meɗen yeeso. Menen men yawno Fatako faatunde nden, men iwri Fatako, men rewi Kankalabe, men ardi non haa men yaltiti Dalaba. Ko leere tati men waɗi pour une distance mo yonaa 100, c'est à peu près 80 kilos. Jooni non, si tawii no hara hiɗen gollunoo ɗate men ɗen moƴƴa, en innay golleeji goo ko golleeji gouvernement. Kono si gouvernement on tardii e golle goo, hiɗen waawi ƴettude pehe men ɗen, waɗen haa ñande ɓe faabii en woo. E piide misal, si ka coordination ɗoo en waɗii, en miijitike ko honno gaseten mooɓirde jawdi, ko honno si en mooɓii ndin jawdi ɗon, ko honno ndi hiwirtee, ndaaren ko honno ɓantirtee ka men, jooni jooni en yaaray yeeso. Kono si en innii ko Peera, Dennabo e Faatunde tun tummbondiranten, en tummbondirtaa fii no ka men yaara yeeso, haray enen yaltuɓe ɓen, en janfike luttuɓe ka men ɓen. Hannde cuuɗi no heewi ka men, kono yimɓe alaa ka meɗen. Ko honɗun tawi waɗi si yimɓe alaa ka men? Ko ɓay ɓe alaa ko ɓe jokka. Mo kala no faalaa ko jokka, heɓa ko wurna ɓeynguure mun nden. Si en gollaali fii no nguure wonira ka meɗen, waɗuɗen ton ko wi'etee entreprise kon, waɗɗen ton no fayɓe ɓen heɓira golle, ka men on caabay. Haray en torondirii yuɓɓondirgol moƴƴa, tamondira, jentondiren, jentondiren. Menen Alhaji Alseyni ɗoo neeɓaali ko men anndi ɓe. Meɗen tijjii ɓe ko moƴƴi. Meɗen torii Alla yo ɓe wonu ka men tijjii ɓe ɗon. Mawɓe jentotooɓe, mawɓe fewjodoteeɓe, mawɓe diisondirteeɓe. Parce que mi yiɗaa tambagol goɗɗo, o hucca sera to, o waɗa ko o yiɗi kon tun. Sago meɗen en fow en diisondiray, ndaaren ko honɗun waawata naɓude ka meɗen yeeso, gollen fii ɗun ɗon. Haray si mi ƴettii konngol, ko yer ɗun ɗoo. Sukaaɓe ɓen kadi men toroo ɓe saakitugol information ji ɗin ka internet, konngindira, enen wata iwru senngo meɗen. En fow hiɗen haldi, hiɗen fotti tammbitagol El Hadj Alseyni Bari, batte golle ko halfinɗen ɓe ɗoo kon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ɓe innata non hari ɗum woowaa heɓaade.